Taum tah, pipu, kei dinga kapu ahi, kapu tang ahi, chule nunga boi ding, guest holam ahi, Pastor Dam, VA lamkai ahi, chule Youth Club Chairman, chule Pakompi, Kou lamkai a ipanpi, tunia minister a ipanpi u hi, chule ipatna town lama nu le pa, chule apachang ho jouse, nabonchauvin kajana kahin pe masa ahi. Tuni lha hi tilkhouna iti le, apachang ho ahin, kipa thu joh sei ding ahin na. Ahinla, function ibol ngal tah jeh uva chu, tilkhouna next step ipi um am, ipi ti pan ilah thei diu ham, ti pa lang chu, neocha khat in tahlang diu hin tin. Amasapen in class 10, 12 chule natoh thah hin nei mi thum ho toh nabonchauvin congratulation kahin bol masapen e. Sei bangin, tu hi amasapen pen a igel lou diu chu, eimite hi ipi condition a i um ham ti hi, iche he masapen leu hen, a next step chu ipi lah, pan ilah diu ham ti pa chu in sei u tin na. Tu pet na hi galjam hinkho iman lai tau. Min ahithei le bon, Lamka kona jong nodoh a, Kol langa del lhah ding ti chan geiya hi eibol lai tau. Abana chanvo inei ding jouseu eikhahpi lai tau. Hiche condition lai tah a hi pachanna nanei u ahi. Hia chu igel doh diu chu, hiche condition lai tah a hi iti pan kalah le, kanampi dinga, kakhosung dinga, ka insung dinga tohdoh boldoh kanei dem ti pa hi, tu chunga pachang jousen igel doh masat pen diu a chu kahin sei u ahi. Hinjo in, guest of honor nun asei tan. Thangtomna ati pa chu na, tuni la kei kakigot a jong chuche chu ahi na. Kahinkho a kona example kahin pe ding. Ipi dinga MPSC ipi dinga kahin che u ham ti hi themcha khat kahin highlight ding. Hichea kona chu tua khangthah hon ipi natup diu ham. Tua hi na career u, science kalah dem, arts kalah dem, commerce kalah dem, hoilai college a, hoilai school a kape dem tiu chu settle nei nom tau ahi. Nakigelna jouseu chu settle hitan tin, ahinla hiche chu a kona chu natup u chu hoilai, ipi natup uva, hoilai nalhun diu ham ti pa hi. Kihon matric kahin pe u hi 1993 ahi. Tunia pachang ho hi apeng um nailou maithei na. Kum 30 val tan. 93 a hi Naga gal kipan ahi. Hia chu matric exam jong hi asuhsa umlou a, mi hin tulai a hi ngaina chu matric exam khat le camping kibol a, school a oja hon haitai vet tuma. Hichea chu matric exam kipe a, tulai tu chan ahi che chu na. 92 kichai a pat na chu thum boi thim a pat na chu keiho hi camping jong kibol thei talou. Naga school a kai na kai kha a chu camping kibol lou a, in a kakisim to a, matric exam kipe a pat na chu, ita chu suhsa hung sim pan lou ita. Ahile, ahung kipass in 11, 12 in sim lai tai gal kho chat lai ta. Duty kipo, coaching jong kila, duty kipo, phai a ken kai vin, athiam bang um jong le pulai a kipang. Ahile, tua jouse lah a chu, in pe na hi le, hiche 93, 94 la chu, i hahsat dan dan lou, i kichat dan dan lou chu, security officer i nei ho, Pu Paudinmang, ahilou le, mi adang khat le ni bou nom ahi na ni. Amaho chu commandant level. Ina hi seu nalai, ali nung lou. Hiche lai tah i genthei lai tah uva chu ipi. Keiho, Johnstone a kai na kai uva, ka loi ho toh, keiho ji uvin. Ipi bol lou ham. Itui ta na. Thingnoi mi a lut ding ham, i sim pai diu ham, ti chu choice ni seh seh um ahi na. Thingnoi mi a lutna, gal pha tia kol a pha ham, ahilou le eiho, phai a kai thei ham ham chan beh chun i sim pai uva, nampi dinga nai toh thei ding ham ti pa, i gel lai tah in. Eiho chu, ham ham in, a sim pai ding lah chun ka kigel lha ve. Tuni Pathen loupina dinga ka seinom chu, hilai a Johnstone a 93 a 11 hin sim ho sese, eimi sese chu, tuin amu um khom pouve. Assistant Professor, Doctorate mo Assistant Professor loi, abana Doctorate mo scientist, science lang scientist hi loi, abana alam lama, pachatna lentah tah nei a um um in, kei chu kalunggel bangin police langa kahung lut le. Tu boi kit hin, hiche lai 93, 94 laiya security officer ho, ingaichat dan dan ho. Ho, akimu le. Tu chung boina security officer lai na kimu lai tah tah te tu hin na. Ya, ya, ya. Pathen in taona asah na hin. Tua khangthah ho, hichea kona katit na nom chu. Tua hi gal nei ve. Molnom khopi vang akihal poi, tu chan gei in. Molnom khopi vang min ano kum poi. Ahivanga, hichea chu nalungnop a, nomtah a, midang dang banga, kum dang dang banga hin tu naman lou vang chu. Imacha imo lou tu. Nathangto mu ngai. Keiho kai nathangto ve. Gal le kap pa, chapang chacha jong le, thali jong pa, gal le kap deu tam ahilou le. Khonunga nampi kingaina dinga, keihon lekha isim pai ham, ti nakigel lai tah a. Kana sim pai uva, tua, ahithei kham kham a, panlah na thei ho kimu hi. Hiche ti example a nei uva, tua hi gal inei uvin. Eima insung tong khalou maithei, ikho tong khalou maithei. Ahivanga, i identity ho toh kha. Identity atoh kha le, tun nang hilai a hi building nei hen lang, gari mantam tah nei hen lang, bank account a crore in nei jong le chun, na identity was, ya, second ahi, alina ahi le, imacha hilou ahi. Ya, chu tua chu, tu chung 10, 12 sim ho in, tah in tham ko le na. Ipu ipa ten, kilhah um le, tangpan lei bol chu. Na, tangpan lei bol chu kidam te te. Akitu tah tah, normal pa, hung thil masa mai.